Walu dateng dulu. Bang Sepalan. Mai, mai, mai. Ya. Linggih, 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 linggih. Linggih, linggih. Cia. Liak Bekasi. Sepalan san ramé dini. Tumbén mangigel di pempat. Cén mawinan jelék tiang orang kejulit menék. Pidan yén kangin ngentungang lulu di tebo. Jani ba diwang ngentung lulu. Onyang makontrak tebo. Pidan ngalih tiing di tebo, jani diwang di toko bangun ngalih tiing. Pidan tiga tiing majalan. Lah tiga manésa Gusting ja laku tu. Das berenang diwang tu. Jani yéh majalan di aspal di sayan. Jeg bingung beno. Ogoh-ogoh sing dadi, ngerupuk sing dadi. Di peliatan besengak badé. Engkén modél itu. Angkel sing kena ban alik kena cén saja, né cén sing saja. Ada masih minta dan panitia dini di Bongkaso. Angkat sing aba beros ya. Kong aji petrol sing man bé ajak iya uga semakan itu, engkén unduk itu. Sing itu sana itu. Mula nasib tu jelék ragané. Kalau man mau foto ajak Raffi Ahmad bedemen. Raffi Ahmad nak bak bisi gigi tu sing magigi lantas. Sinampura tu. Nyén berlampang bini sing idup. Kalau yang penting sehat. Api liu ngelapis, besedruk, pocol masih sehat penting ni. Kelan yang jani lantas. Sida mau pidabdab. Ngadekan yadnya lantas dini. Wih, Déwa Ratu. Pidabdab. Jogja mantu kudu di PKK penasaran. Tumbén mangigel. Lihat masandal kadén maji pragina. Yén sing masandal kebus batis. Kalau di Jawa yo kebus. Nyak sing lapis bén panas serta. Sekan tu. Yang penting nyak kedék. Apa tu tujuané meriatnya? Nunas ijo, nunas kedék. Ling pidan sing man papayas PKK di Bongkaso. Tumbén jani man refreshing cuci mata di pempat né. Di catus pada tu ngéten. Sugra dia yén kemo tu man jit bingung man nopéng ini. Nak nopéng di pempat lo gitu. Angkel tu ni penting né. Uli pidan sing man nyaluk baju kebaya. Tumbén jani di ngerupuk iman mapupur semangan PKK. Alisné Déwa Ratu cara pengkol di semano alisné srét. Angkel demen atiné boné ngulati. Punika teh mawinan malaib raris asuné punika ngeling. Ngajari sang ibu. Raris matur punika nguningayang parindikanyané ring. Pang taén jalan-jalan prana, Bu. Tumben maris racing nyampe mani jalan-jalan nomor motor. Gua tawang, Bapa. Wah, keren prana jani. Tumben man silaturahmi ajak niang-niang né dini di Bongkasa. Bapa mara madiksa sing tawang. Bapa malinggih di Griya Sayan. Di samping toko Candi Bali itu Bapa malinggih. Né pranané asli dini. Nak Bapa manabe dini. Kalau benyo saya nang naé tangkil ke griya nah. Nemonin apa cara jani. Tumben Bapa duang tiban penak di Bongkasa. Makelo ji ngoyong elem né. Ah, kéweh. Onyang ya ajak kéweh sing sisia nak kéweh masih tu kata. Sugra ngaji. Bah, tuman beros si prana pakaren masih. Kéno Bapa madiksa sing ada nak nangkil pocol. Bapa mategul tanpa tali. Budi pesu mai ka peken dong beneh, bo nak lingsir. Budi no tegang cak cai dong beneh, pelih no kén sisia wé. Tangkil lah nah. Masing diperlu wé pada ada gaé mara ka griya. Yang bapak ayah tangkil nyén. Bapa ka tangkil masih melukat. Dora bapa promosi sing itu penting tuh. Uli lekad sampai mati perlu kén griya. Kéto nyén. Mau bayu ngerain pasti ke griya sing idang apa tuh peragan Siwa, bapa Siwa sekala. Eh, tuh né asli, bapa aspal. Asli palsu. Né topéng prana, né prana asli sing tuh. Né topéng prana dah. Bapa mantra sing nawang. Engkel ngeret ini dia kéweh, adané dadi manusa. Pamiksa seketeling ané ngomong. Itu koné sing itu dah. Nak itu topéng ngomong bapa apa sing nawang sebenar. Tuh yén banyak kéné antas onyang ada sisia wé kan demen ati ya. Cia, cia. Linggih, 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 linggih. Linggih, linggih. Cia. Linggih, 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 linggih. Macam siap ya, linggih. Didiang dong, eh. Mobil minggir, mobil minggir. Sing ada pecalang né. Yé, itu pecalang ada itu. Ampura. Atur dengan maksimal mungkin ya. Ya, ngatur kéné, baik kebus. Ijo yang kebus, pis lah. Yé, prabekel né sing tawang. Isiné tulis prabekel lah, Bang Keren. Idian, apa nih? Saya penjaga kedisiplinan. Covid harus keluar. Né bawa masker né, né masker ada né. Masker mah artiné. Angkel onyang masker cara jani masih krisis gitu artiné. Angkel dijan itu gaé. Waton Sang Brahmana Indira. Inggih, sané mangkin nglanturang bébék gelang kalu. Oh, jak ibu jak partner ajak Vanessa jak lén wibawa. Mudah-mudahan dia di Vanessa sayang kan nih. Bojak mapempen sastra bobot ini. Bojak dua kabanyak di dia nggak, Bo? Nyén ada bani gelur-gelur di Bekasi ada bentia. Walu dacén dulu. Bangsa Palan. Mai, mai, mai. Long kelis itu. Bila nepuk nak bajang kelis di dia anu kita seperti. Kelis ya, Bu. Bro. Badi, ini, mai, mai. Waduh, gurau. Waduh, gurau. Ya, tepuk tangan untuk kades kita. Oh, kades pemerintah di Bongkaso. Ulian sing taén ada calonarang, ditian makecos keris, eh. Biasane di kafe jam jani ya. Jadi ke Widi-Widi malu awai ini kan. Kita harus atuk kebus sing idang, Ibu. Lantur mangkin bebek bulu sikep. Lamun tumon pan Nah, jani mara nyidang. Merah, merah, merah. Bagong jani. Ate nak orang ngai gedek kan ini, kewah sih di Bongkaso gedek. Jadi pang onyang isis gigine. Pang demen ati ya onyang ngalih demen kene, menghibur sebelum dikubur, tapi tujuan yang positif. Tuh nelen-len mbak gaya ya. Ben bani cek semang cek balen, be balung itu me cumpe cek balen. Tiang cek kakuran balen semangan. Di tiang lah kuranan kadung mangretek bungkung ne. Lihat Bongkaso. Sepalan san rame dini. Tumben mangigal di pompat ne. Terus alih pang demen ati ne. Urin ngai kedek kan. Awak sinampura nak bahasa topeng. Untuk kan? Nah, ben, ben, ben. Ke lima tapel, ben. Cebus. Ayo ya dia ni. Ya, bener kebos kita teh. Iya. Oh, suat, suat, suat. Ya udah, jangan sesan gue, gue, gue. Eh, gua kurang nih. Wah. Cek demen ati, eh. Sane mangkin nglukat buta. Oh, lukat buta jadi pesu buta nonyang. Ning ngene, Bu. Ngepeng. Jejah. Engke jeneng dapat tumben nyaluk nih. Suwun betul kenyal, Lur. Watnya Sri Maharaja. Ring kadi kami. Ayo dadi nengah. Oke, sane mangkin pradina buka-buka, wayang, Inggih, menawi pecaruan sampun puput. Sane mangkin nunas titiang wonten ing margiang nyerahin caru punika, pangeranang, mangda wenten nika ring ajeng. Malih pisan pangayalanang, mangda wenten ring pamekon, niki jagi ngiring pepara nyerahin caru. Cia, ngilang caru, jani ngilang caru. Oi, Mas Surya, Mas Surya, Mas Surya. Surya, Mas Surya. Ngilang caru, eh. Bang Onyang, eh, duda, eh. Bang Onyang, eh, duda. Surya, Surya. Seduh, asal bahasa anunya nih. Yen boyang atur gaé, jak sehat, jak pasti happy. Ini harus ada. Angkel yang dadi pemimpin nih, apa contoh? Yen dot dadi pemimpin, bang gugu ke masyarakat, rajin lah makan jukut mung. Bang memedang di pemimpin. Mundur kan? Cia! mapala sapa sang. Janda semua, janda semua, nika caru nika, rapat, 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 rapat. Ada tiang jemaah dayu dan dia penting. Demen atiang. Tumben duang tiban yang mamedal di katung. Di Bongkaso mang kicak-kicak. Tak payu kaya né. Jadi, sepuasnya. Yang mati jadinya nggak gong. Wah, muncul kan Indonesia. Pendengar-dengar awas ada pene. Ya ada kaharep Haji dulu. Nah, apa pelit ya, ha? Non, nah, bagus. Yang sama. Pedih bahasa apa tu? Ada aku ambil. Buat stres topeng ni. Né, Bu, igal apa né? Udah man sesari ke jemu kén mana? Kéwala yadnya utama ngidang ngol ini. Ewah, umewa dang yang pura. Donga ke sira bang. Aplaus, aplaus ya. Senang sekali jalan-jalan di apa na Bengkaso. Bagus sekali, banyak orang nyelekongkong di sana ya. Senang sekali. Ampura Ratu Agung Haji, Ratu Ida Bagus Surya panas sekali ya. Senang sekali kita jumpa sama teman Bapak Ketut, Bapak Nyuman. Om Swastiastu, Bapak Kel. Seperti kucit mencaplok sekarang ya. Soléh gumi di Bongkaso ya. Saya santai. Senang. Ini upacara apa nama? Mecaru. Mecaru. Saya datang dari jauh keliling-keliling lihat upacara di Bengkaso. Saya punya bisnis sama Agung Haji Petrol. Bisnis swing sekarang sudah suwung ya. Sing ada celekotok kan ada ya. Bangka ya. Panwok sekali Bapak Kal, gimana saya tidak bisa investasi di sini? Lebih baik kayak saya bawa ke kafe ya. Saya sudah ngiring Jero Tapakan sekarang di Kafe Damai Delod Dewat ya. Jero Tapakan saya ngiring sesuunan Ratu Ayu ring Banyuwangi ya. Kalau dia masolah sampai ngelesen bulu banyak sekali ya. I'm sorry. Agung Aji Mangku sinampura agak porno sekali. Jangan bungkar begitu ya, ini jelema ini. Ini sinampura kita bikin sejuk di sini di Bengkaso. Saya sering jalan-jalan, saya sering nganggah si main basuk di sana ya. Sekarang mudah-mudahan dapat duit di sini ya. Bisa beli nasi rawon sapi ya. Bagus sekali. Ini banyak orang petara-petari di sana ya. Itu sudah mesekah ya. Saya datang dari jauh, dari California, datang ke Kaliungu ya. Sudah saya upacara, upacara ngentek sebang. Apa nama? Mecaru. Ini bapak siapa nama? Pakai bros, pakai dut ya. Aduh, sakit saja limut. Ini sudah gedag ke sana basang ini. Bagus sekali. Karena saya banyak bicara di sini, senang. Sudah sejuk, buta kala sudah pindah ke Blekiuh ya. Nanti Punggul, Blekiuh, nanti kebalik sini lagi ya. Dari tahun depan lagi diulah di sini. Oke. Di saya sudah krisis guminya ya. Ngantosan kiamat kan ya. Saya tidak tanggung-tanggung. Tidak ada kemajuan, ngirik seperti kekimi semua. Tidak mengerti. Kalau di Bengkaso, wow, dia sosialisasi Bapak Jero Boneka Ida Bagus Jing California ya. Ya, aplaus untuk Bengkaso kita, aplaus, tepuk tangan. Dia relakan diri tidak membeli silet untuk nyukur jenggotnya ya. Dia sudah bagus sekali kinerja, saya bimbing dari kecil dia ya. Saya sing kena benda cicing masih, oke. Oke. Supaya tidak panjang atur karena ini sudah jam makan. Sing ada ngemang nasinya. Ini topéng layah saja basang. Dari jam 5 saya prepare di rumah supaya ngayah lus perucut di sini. You know, kalau di Amerika lus perucut namanya ya. Di sini saya takut sama Beneso, takut sekali. Itu semeton saya dari Agung Aji, halo, how are you? Né jelema, né tolih, né tolih. Lén, lén, lén. Agung Aji, how are you? Saya tidak simpang ke jeroan. Itu the best friend ada, saudara ya. Satu kawitan di Besakih ya. Oke. Aduh, Agung Aji dari California, dia tinggal di sini di Pengembungan, Pengembungan. Ini di Tangi Uda brengsek ini ya. The best friend. Oke. Sané durung katur, sané mangkin aturang rampet malih pisan. Inggih, terus. Tidak mengerti kalau di Amerika tidak ada ngerampet ya. Ngerampas baru ada di sana. Ya, oke, see you tomorrow. Supaya tidak tengal topengnya ya. Nanti tahun depan kita mudah-mudahan bisa kelicak-kelicak di sini lagi. Tolong like, comment, share, dan silapen ya. Saya bikin channel, sakit gedé sekarang. Bikin channel YouTube ya, Patih Seteres Channel ya. Tolong supaya bisa lunas cicilan Karimunnya, oke? Oke, see you tomorrow. Eh, ini sandal ngontrak ya. Matur suksema. Ya. Matur, Ibu siapa nama? Jelema né kéngkén aja. Ibu Ado namanya, Mendika ya, John Lennon ya. Kalau ingin kenal saya, tolong di YouTube diklik. Ada saya Patih Seteres Channel ya, sambil promosi supaya bisa beli beras kilo ya. Oke, see you tomorrow. Kita pernah hidup Brahmana dalam Sidakarya ya. Oke, see you. Aduh.